بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا أبليان كي قالي كان فقو في إيه جرتن بك جرتنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسنين جاي نعم دوبا ربي الأفقلني هاقه جتشارا رامسا خانامي قلبي دان نتقاسا إفي فيلي وان دنديسن itti hojjechuudhaan yaalii godha. Anaa fi isinilleen warra waan gaarii dubbatee waan gaarii caqasee gaarii hojirra oolchu rabbiin haa godhu. جعلنا الله ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أمة الإسلام إخوة الإسلام والإيمان دران درسي أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. جلقبا إيغا فارو ربي سبحانه وتعالى ربي أفقلتها قلت بودت نبي محمد عليه الصلاة والسلام نجا في رحمة إساني فخر بودت لبوتي يا في إسني في اللي صدا ربي إسني الآم ربين صدا إسا رب وآخن ربين قوتشا في جتشخين يلي والرب جالته ربي هاقول بك ربي جالته ملي تينيا تنقبت ربي هاقول والرب جالته الربني خينيا تندبت ربنا هاقول harki keenyaa fi milli keenyalleen warra rabbi jaalatu ta hojjettu rabbina haa godhu. Gurri keenyaa fi ijji keenyalleen warra rabbi jaalatu tan gartee dhageessuu fi tan gartullee rabbinu haa godhu. Ilmaan xiqqaa fi guddaa keenya rabbinu haa qaceelchu. Haadhoo fi abbootii keenya kan lubbuu jiran iimaanaa fi fayyara rabbinu haa tursiisu. Haadhoo fi abbootii namni irraa gara ganda akhiratti irraa deeman ربين جنة الفردوس ربها خنوف ربي أرارمها إسانف خنو إسانفها أرارمو ربي نتلي خاتمانها بريتشو تكافي قدا خينيا قوقان جرت ربي نراها لكسو وان نتبات ربي نتبين وان نتي أفانهم بين ربي نتبين وان نتي فرمات إسيهم بين ربي نتبين وان نتي جبات هند ربي نها لافسو waan gartee nurraa fagaattee hunda rabbii nu haa dhiheessu. Waan nutti tolaa rabbii nutti haa qabu. Waan nutti hin tolle hunda rabbii nurraa haa qabu. Hamtuu hunda rabbii nurraa haa qabu. Khayrii hunda rabbii nutti as haa qabu. Khayrii hunda walitti nu haa qabu. Hamtuu hunda rabbii nurraa haa qabu. Rabbi waan sharriin taate hamtuu halkaniitis hamtuu guyyaatis hamtuu namaatis hamtuu jinnii fi shayxaanaatis hamtuu dhiiraa fi dubartiitis hamtuu mootummaatii fi nama biraatillee rabbi nurraa haa qabu duba. Abboo kan bultii qabdan bultiin teessan bultii imaana haa taatu bultii nagaa haa taatu. Gufuu gufaata rabbii isinirraa haa qabu. Haasidaa hisdii rabbii isinirraa haa qabu. Waanyoo rabbii isinirraa haa qabu. Waan bultii teessan balleessaa rabbii isinirraa haa qabu. waan bultii teessan diiguu barbaadu rabbi isinirraa haa qabu. Waan gartee bultii teessan keessatti rakkoo ta'a rabbi isinirraa haa qabu. Aboo fayyaa mi'ooytuudhaan rabbi isin haa badhaasu. Ilmaan keessaniif haadhaa fi abbaa rabbi isin haa taasisu. Abboo rabbiin ni dandahaati yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu. Bakki isin qubattan rabbi nagee isin haa taasisu. Ollaa keessa rabbi nagee isin haa taasisu. Namaa sa'a xiqqaa fi guddaa isin waliin jiraattan hunda jidduu keessa rabbi nagee isin haa taasisu. Qabeenya keessan qabeenya barakaa haa ta'u. Qabeenya rabbi jaalate rabbi haa ta'u. Qabeenya rabbi abaare rabbiin godhin duba. Qabeenya malaa'ikaan rabbii galgalaa fi ganamallee eebbistu rabbi isin haa godhabbo. Warra khannatee fixuu dadhabe rabbi isin haa godhu duba. Aboo isin waan dhumatu khannitanii waan hin dhumanne rabbi isin haa badhaasu duba. Isin waan dhumatu hojjettanii waan hin dhumanne rabbi isin haa badhaasu duba. Abboo tokko tokko keessan khasabbartanii obsitanii naa waliin teessanii aamin jechuu jirtan. Aboo rabbiin anaaf isin haa jedhu rabbi isin haa awwaatu. Aboo du'aa'ii tana rabbi isin awwaatee milikkata isii du'aa'ii guyyaa akkanaa teenyee aamin jennee san hunnoo mallattoo isii garree jechuu rabbii dhalutti rabbiin haa dhageessu abboo.
abboon nuti hundinuu dilaawoodha cubbaawoodha diliin teenya hagana jettee hin himamtu wallahi diliin teenya hedduu dilii guddoo fi xiqqoo nuti fittin beeyne tan nuti beeynee daleynees tan nuti wallaalan daleynees tan dhooysinee daleynees tan mul'isnee daleynees tan nuti ifitti beenuu fi tan nuti ifittin beeynees rabbi xiqqoo fi guddoo isi rabbi hunda keenyaaf rabbi nu haa dhiisu abboo rabbii dilii waan ja'amte irraa rabbi nu haa fageessu abboo diliitu nu nyaate diliitu nu balleesse diliitu duubatti nu hambise abboo diliitu fahamii nu dhowwe diliitu qara'uu nu dhowwe diliitu rabbitti dhihaatullee nu dhowwaa jira waan nutii fi rabbii jiddoo dahoo godhu rabbii dahoo nu keessaan jidduu haa kaasu abboo waan hariiroo teenyaa fi rabbii jidduutti dahoo godhu rabbi nu jidduu haa baasu rabbi nutii fi rabbii nu jidduu waan gartee gufuu ta'e rabbi nu jidduu kaasee waan karaa jaalala rabbitti nu dheessu hunda rabbi nu halaafisu amiin jee yaa'u amiin jee hojii rabbiiti tunis rabbumaatu yeroo fe'ees waan fedhe nama dubbisa waan fedhees nama daleeysa wallahi sagantaan tiyya waan biraatiif hin dhufe rabbiin immoo du'aa'ii godhaa jee ajaja rabbiiti kun ajaa'ib nuti waan biraa feena rabbiin immoo waan biraa na daleeysu jira subhaanallah wallahi wa rabbal kaaba an du'aa'iin godha jee karooraan hin dhufne karoorri kiyya waan biraa ture laakiin rabbiin du'aa'ii nu goosisu jirana waan rabbi nu goosiseef jira la'alla isin keessa nama tokko rabbi du'aa isaa dheegayuu jira jechuu rabbi subhaanahu wa ta'ala waan nutti beekuutu jira kan nuti hin beekne rabbiin waan nuti dhoysines ni beeka waan nuti mul'isnes ni beeka abboo rabbiin waan nuti wallaalle waan nuti afaan wallaalle waan mana hidhaa biyya Saa'udii nuti afaan itti wallaalle tana rabbiin afaan isii hin wallaalu rabbitti wanni jabaataan jiru rabbitti wanni ulfaataan jiru wallahi wa rabbal kaaba furmaanni furmaatuma rabbiiti abboo rabbii jala harkanaa qabi abboo isin keessaa nama rabbii sodaatu jira abboo isin keessaa nama rabbiin irraa salfatu jira aboo nama dila kana keessaa nama tokko ka rabbiin irraa salfatu hin dhabnu wallah nama rabbiin irraa salfatu jira wallah nama rabbiin harka isaa hogguu inni samitti ol qabee rabbitti ol qabee akkatti yaa rabbi jee rabbii kadhatu rabbiin harka isaa duwwaa gad deebisuu irraa salfatu jira wallah abboo isin keessaa gabricha akkasi jira isin keessaa gabritti rabbii takkasiiti jira abboo waan nu dubbisiseef rabbi nu dubbisise abboo du'aa'ii teenya khaalisatan liwajhi illaahi godhe warruma rabbi irraa gargaarsa barbaadu rabbi nu taasise aboo rabbiin ammatti nu awwaatu aboo mallattoo du'aa'ii tana rabbiin kun fayyakuunutti aboo rabbiin borutti miti aboo arratti miti ammumatti rabbi nu agarsiisu abboo raftanii manaamaan du'aa'iin tun qeebalamte warri rafuu deemtan rabbi isin agarsiisu abboo warri dhaabbatanii kadhachuu jirtan teessanii taa'uu keessan keessatti du'aa'iin tun qeebalamuu rabbiin milikkata mallattoo isi rabbi isin agarsiisu abboo warri taa'uu jirtan yeroo gachiistan milikkata du'aa'iin tun qeebalamtu rabbi isin agarsiisu abboo dilii teenya tan dhooysinee hojjanne tan mul'isnee daleena rabbi ni beeka aboo sababaa dilii teenyaatiin rabbiin ummata keenya yoo mana hidhaa Suudii keessatti isaan fattanaa jiraate aboo rabbii waan nuti dilii hin beeyne san mee bakka jirtanii namu astaghfirullah jaabo mee boo astaghfirullah ja astaghfirullah irra deebi aboo qalbii qulqulluun je astaghfirullah yaa rabbi naa dhiisi jechuu bar yaa rabbi cubbuu tiyyatana lubbuun tiyyatun cubbittin ajajji cubbuun ani beekaa dalagee fi wallaalaan dalage dhoysee dalagee fi mul'isee dalage taniin ani beekuu fi taniin ifittin beene yaa rabbi naa dhiisi jechuudha abboo hundi keessanu warri feesbuukii qabdan namni dilirraa qulqullaa'uun jirtan wallah namni mana keessatti illee dilirraa qulqullaa'utti hin jiru aboo bahara feesbuukii kana dhiisiiti kaan qullaa asirratti waa maxxansu kaan muuziqaa maxxansu kaan waan dhibbata akka maxxansu ijji teenya tun diliidhaan quufte abboo astaghfirullah jeeme bakka jirtu astaghfirullah je abboo rabbiin si haa dhiisu anaafillee haa dhiisu aboo dilii ta rabbiin malee atiin ifittin beeknee jiraati aboo sanillee rabbiin dilii sanirraa rabbi si haa arrarraa tarraa mahayyii ta khalee haa taatu ta dhangadda haa taatu tan bara dabree haa taatu diliin sun tana booda dilii sanitti rabbi sin deebisin abboo dilii atii fi rabbi malee namni biraa hin beekne jira yaa gabricha rabbi yaa gabritti rabbi
sababa keetiin ummanni keenya rakkoo keessarraa bahuu dadhabuu mala aboo mee dilii san rabbumaa je'itii lakkisi aboo rabbumaa je'ii lakkisi dilii rabbi malee atii fi rabbi malee namni hin beene jira abboo taay aboo rabbumaa je'ii dilii san lakkisi kha'ii raka'a lama wudu'a dhuuti raka'a lama salaati yaa rabbi dilii san naa dhiisi yaa rabbi naaf araarami je'ii rabbii kee jala harka qabe abboo إن الله غفور رحيم أبو ربين أرارم أكان أرارم غرلافر أكان أرارم ربين يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم استغفرتني غفرت لك يا ربي سبحانه وتعالى حديث القدسي خزد لو أتيتني بقراب الأرض خطايا أبو أسوغرتي دلي دتشي في سميتنا والجيس قدوسا ينتي لفتي ربي تكو خناف أرارم جرجت ربي تكو خنا ديسو جرجت أبو نزل هركك أبتين ويواتي يا ربي أبو أسو غرتي بلبلي أرارمان شوفامين يو هركنا جلك أبتي يا ربي سبحانه وتعالى أرارمك يورباد يا ربي والله يو أتي رب ما تكو جرا خناف رحمة قدو خناف أرارمو هاقسم قل ليستي ربي درا هركك أبتيتم أكتلال يا ربي ناف أرارمي جنان والله ربي سيف أرارم وليهن تانجا ربي جابر والله ربي جاء والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا والله يريد أن يتوب عليكم الله والله يريد أن يتوب عليكم والله يريد أن يتوب عليكم يا أخي تأمل معي هذه الآية والله يريد أن يتوب عليكم الله رحمة ربي لا والله يريد أن يتوب عليكم آية متناه دبستيك أفندن دي سدوه والله يريد أن يتوب عليكم الله أبو ربي أتي ربي بر قرين ما بر أكما ربي نما فين أرارم نقول إيه ستي ما بر والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا الله ما أتمئ وجه ربي سبحانه وتعالى والله يريد أن يتوب عليكم والله يريد أن يتوب عليكم والله آية ما خنا راقبون من الإبداء والله